Prezidente Repúblika José Ramos Horta hahú vizita ofisiál ba Bulgária, no vizita traballu ba Reinu Unidu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha sábadu lokraik desloka husi Dili hodi hala'o vizita ofisiál ba Repúblika Bulgária. Xefe Estadu estadia iha Bulgária durante loron haat, husi loron 20 to'o 23 fulan Abríl ne'e. Hafoin termina vizita iha Bulgária, Ramos Horta sei kontinua hala'o fali nia vizita traballu ba Reinu Unidu husi loron 23 to'o loron 26 fulan Abríl. Durante vizita ofisiál ba Bulgária, Prezidente Ramos Horta sei hasoru malu ho Prezidente Repúblika Bulgária nian, hodi diskute kona-ba kooperasaun bilaterál, iha ne'ebé sei foka liu ba hametin relasaun diplomátika, no esplora área foun kooperasaun nian entre nasaun rua ne'e. Aleinde ne'e, Xefe Estadu mós sei hala'o sorumutu ho Primeiru-Ministru no Ministru Negósiu Estranjeiru Bulgária. Programa sira ne'ebé mak Prezidente Repúblika sei destake iha Bulgária, mak Xefe Estadu Ramos Horta sei hato'o nia palestra iha Institutu Diplomátiku kona-ba Timor-Leste husi konflitu ba pás, seguransa no integrasaun rejionál, hodi fahe Timor-Leste nia viajen notavel ho komunidade diplomátiku iha Sofia. Hafoin ne'e, Prezidente mós sei hala'o vizita ba fatin kulturál importante sira, hanesan Igreja Istóriku Boyana no Muzeu Istória Nasionál. Hafoin husik hela Bulgária, Prezidente Ramos Horta sei kontinua hala'o nia vizita traballu ba Reinu Unidu. Iha Reinu Unidu, Prezidente sei realiza série enkontru nivel aas ho ofisiál no instituisaun britániku sira. Iha loron 24 fulan Abríl, Prezidente Ramos Horta sei partisipa iha enkontru bilaterál iha Gabinete Negósiu Estranjeiru, tuir diskusaun ho Prezidente Kámara Komún iha Uma Parlamentu. Prezidente Ramos Horta sei hato'o diskursu prinsipál tuir ho sesaun pergunta no resposta iha Eton College, instituisaun edukasionál ida ne'ebé prestijiozu liu. Prezidente sei ko'alia iha fórum iha London Business School ne'ebé rekoñesidu, partisipa husi CEO bankáriu, investidór no diplomata sira. Xefe Estadu mós sei hasoru malu ho Ministru Estadu ba Indo-Pasífiku no Prezidente Ezekutivu husi Institutu Internasionál Estadu Estratéjiku. Prezidente nia vizita traballu ba Reinu Unidu sei remata ho sorumutu ho vibrante komunidade timorense ne'ebé hela iha Reinu Unidu, ne'ebé sira-nia remesa no kontribuisaun sira apoiu signifikante ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian, no hatudu reziliénsia no determinasaun husi povu Timor-Leste. Tuir ajenda, Prezidente Repúblika sei to'o fali Timor-Leste iha loron 28 tinan 2025. Benvinda Ximenes, GMN.